Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстон ӕнтыстджынӕй рӕзы фыстӕ дарыны куыст. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ кусгӕ фембӕлды рӕстӕг. Ӕмбырды ма дзырдтой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл. 15 ӕмӕ 16 августмӕ Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн картофы быдырты ӕппӕтуӕрӕсеон бон 2010-ӕм. Уазиты Хъазыбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм егъау мадзал нӕ республикӕйы фыццаг хатт арӕзт ӕрцӕудзӕн. Нӕ бӕстӕйы 36 регионӕй картофы куыст чи кӕны, уыдонӕн сӕ хуыздӕр специалисттӕ сӕ фӕлтӕрддзинадӕй кӕрӕдзийӕн хайджын кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзурдзысты къабазы райрӕзтыл дӕр. Мадзалы архайдзысты Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадты минӕвӕрттӕ, агропромышленнон комплексты разамонджытӕ, къабазы цӕдистӕ ӕмӕ ассоциациты минӕвӕрттӕ. Уазиты Хъазыбег ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз дыууӕ хатты фӕфылдӕр сты фысы дзугтӕ, ӕдӕппӕтӕй 31 000 сӕры. Ацы аз фосы бӕрц фӕнд кӕнынц фӕндзай минмӕ стӕрын. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ис зӕхкусджытӕм дӕр. Афтӕмӕй ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хорз тыллӕгмӕ. Фӕнд кӕнынц иу гектарӕй хор 60% сӕмбырд кӕнын. Ивгъуыд аз цӕгатирыстойнаг зӕхкусджытӕ фыццаг хатт мӕнӕу сӕмбырд кодтой 762 000 тоннӕйы. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 80 000 тоннӕйы бӕрӕггӕнӕнмӕ. Фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав уӕлдай ӕргом аздӕхта, йӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Бӕлвырддӕр та хъӕрмуӕттӕ хъӕууон хӕдзарадтӕн раттыны хъуыддагмӕ. Уазиты Хъазыбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй программӕйы райрӕзтыл кусынц, фӕлӕ дзы ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрады специалисттӕ сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ сӕмбырд кодтой курдиӕттӕ. Конкурс арӕзт уыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Ныртӕккӕ расиддзысты ӕртыккагмӕ, уымӕн ӕмӕ дыууын дыууӕ хъӕрмуатӕй ӕртӕйӕн хицау нӕй. Министр куыд загъта, афтӕмӕй фермерты курдиӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕззау атлетикӕйы уӕрӕсейаг спортсменты допинджы тыххӕй ерыстӕй систой. Се хсӕн цӕгатирыстойнӕгтӕ дӕр, дунеон чемпионтӕ Ӕлбегаты Руслан ӕмӕ Тъуриты Тимӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц уӕззау атлетикӕйы дунеон федерацийы официалон сайты. Ӕдыппӕтӕй ерыстӕй систой фондз уӕрӕсейаг спортсмены – Давид Беджаняны, Олег Чен ӕмӕ ма Егор Климановы дӕр. Хъусынгӕнинагыл куыд фыст ис, афтӕмӕй ацы штангисттӕ ерыстӕй Ист ӕрцыдысты рӕстӕгмӕ, цалынмӕ сӕрмагонд иртӕстытӕ арӕзт не рцӕуой, уӕдмӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой Мӕскуыйы допинджы ныхмӕ лабораторийы дунеон агентадмӕ цы иртӕстытӕ арвыста, уыдоныл ӕнцайгӕ. Спортсментӕ нысангонд домӕнты сӕрты кӕй нӕ ахызтысты, уый куы рабӕрӕг уа, уӕд рахӕсдзысты ӕндӕр уынаффӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Ӕлбегаты Руслан у 2012 азы Олимпаг хъӕзтыты бронзӕ, дунеон ӕмӕ Европӕйы ерысты фӕйнӕ дыууӕ сызгъӕрин майданты хицау. Тъуриты Тимӕ та у уӕззау атлетикӕйы 2013 азы ерысты уӕлахиздзау, дыууӕ ӕвзист майданы хицау ӕмӕ Европӕйы чемпионатты раззагдӕр спортсменкӕ. 2015 азы допинджы ныхмӕ дунеон агентад Уӕрӕсейы хайад сӕрмагонд кодексы домӕнтӕ кӕй не ххӕст кӕны, уый тыххӕй рахаста уынаффӕ, уӕд ын йӕ куыст баурӕдта. 2018 азы йӕ байгом кодтой. Цы бӕрӕггӕнӕнты базӕ дзы ис, уый нырмӕ дӕр иртасы. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады оперативон штабӕн уыд ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта министрады разамонӕг Михаил Скоков. Архайдтой дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина, стӕй Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ. Ныхас кодтой адӕмы ӕдасдзинады фарстатыл. Бӕлвырддӕрӕй фыццӕгӕм сентябрмӕ цы сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразынц, уыдонмӕ цӕттӕдзинадыл. Уыцы хъуыддагыл кусдзысты ӕстӕм сентябры иумӕйаг хъӕлӕс кӕныны бон дӕр. Уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады сконд рахиздзӕн куысты нысангонд фӕткмӕ. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинады пъӕлицӕйы хицауы хӕдивӕг Сабанаты Альберт ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы разамонӕг Хуадонты Айвары ныхӕстӕм гӕсгӕ сбӕлвырд кодтой, барадхъахъхъӕнджытӕ сӕхӕдӕг цавӕр домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уый. Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны нысангонд пъланы тыххӕй ӕрдзырдта Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстыты бонмӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Уымӕн сын ӕххуыс кӕнынц барадхъахъхъӕнджытӕ дӕр. Ацы аз 200 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕры сбӕрӕг кӕндзысты зонындзинӕдты бон. Уый тыххӕй мидхъуыддӕгты кусджытӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной скъолаты бӕстыхӕйттӕ. Архайдзысты дзы кинологтӕ ӕмӕ сапертӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕ хъус ӕрдардзысты хӕдтулгӕты нӕзакъонӕй арӕзт лӕууӕн бынӕттӕм. Михаил Скоковы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрӕгбӕттӕм хъуамӕ уыцы бынӕттӕ рагацау снысан кӕной. Уӕлдай ӕргом ӕмбырды аздӕхтой Беслӕны номарӕн мадзӕлтты рӕстӕг ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, уымӕ. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Рахизфарсы районы зонындзинӕдты бон сбӕрӕг кӕндзысты фӕндзӕм сентябры. Адӕмы ӕдасдзинадмӕ уӕлдай ӕргом аздахын кӕй хъӕудзӕн, уый фӕнысан кодтой ӕмбырды архайджытӕ. Номарӕн мадзӕлтты бон Беслӕны ӕрӕмбырд уыдзысты канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, уыимӕ ма се хсӕн фӕсарӕйнаг делегацитӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ зонындзинӕдты бон нӕ республикӕйы цыппӕрӕм сентябры кӕй бӕрӕг кӕндзысты. Ахӕм уынаффӕ рахастой Цӕгат Ирыстоны парламенты уӕнгтӕ июны. Дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм сентябры скъоладзаутӕн арӕзт уыдзӕн сӕрмагонд уроктӕ. Скъолаты цӕудзысты зӕрдылдарӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ рухстауӕн акцитӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзаутӕ дӕр цӕудзысты Беслӕнмӕ теракты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрымысынмӕ. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу такситы фирмӕтӕ адӕмы Беслӕнмӕ ласдзысты лӕвар. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Йӕ минӕвӕрттӕ баныхас кодтой такситы хи куыстуӕттимӕ, цӕмӕй 35 августӕй ӕртыккӕгӕм сентябрьмӕ адӕмы лӕвар ласой Зӕдты горӕт ӕмӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ. Ног Бӕтӕхъо, Фарн, Зилгӕ ӕмӕ Ольгинскӕйы хъӕутӕм дон къуылымпытимӕ кӕй хӕццӕ кӕны, уый фӕдыл Рахизфарсы районы прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст. Куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй районы нӕй цӕстдарӕн куыстуат. Закъонмӕ гӕсгӕ доны системӕйы цы куыстуӕттӕ пайда кӕнынц, уыдон дзуапдӕттӕг организациимӕ хъуамӕ бафыссой бадзырд, цӕмӕй фӕткмӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпытимӕ дон цӕрджыты хӕдзӕрттӕм кӕла. Уӕрӕсейы Федерацийы закъон куыд домы, афтӕ Ныртӕккӕ дон санитарон-эпидемиологон домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый специалисттӕ не снысан кодтой. Уӕвгӕ уымӕн дзуапп чи радта, ахӕмтӕ нӕй. Уӕдӕ закъонмӕ гӕсгӕ бынӕттон администрацийы официалон сайты хъуамӕ афӕдз иу хатт равӕрой нуазӕн доны хӕрзхъӕддзинады тыххӕй информаци, фӕлӕ дзы ахӕм дӕр не ссардтой. Фарстайӕн дзуапп чи радта, ахӕмтӕ дӕр нӕй. Рахизфарсы прокуратурӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхӕлдтытӕ иуварс кӕнынмӕ сын радтой рӕстӕг. Акт прокурорского реагирования. Бадзырдмӕ гӕсгӕ Рахизфарсы районы администраци мӕйы ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ закъонхӕлдтытӕ аиуварс кӕной. Уый фӕдыл прокуратурӕмӕ ӕрбарвитой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды авиацийы къордтӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Архайдзысты егъау ӕфсӕддон уӕлдӕфон ахуырты. Се хсӕн вертолеттӕ Ми-8 ӕмӕ Ми-18 N-ы къордтӕ рацыдысты Ростовы областӕй. Ныр сты нӕ республикӕйы оперативон аэродромы. Ӕфсӕддонтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ гӕрзифтонг ракетон хӕцӕнгарз. Сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ мӕнг ныхмӕлӕууӕджы басӕттыны тыххӕй. Аэродромы цы ифтонг хӕдтӕхджытӕ ис, уыдоны мӕнг тӕссаг ранӕй ӕдас ранмӕ ракодтой. Уыимӕ нысангонд домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. 16 августы та сараздзысты дыууӕвӕрсыг ӕфсӕддон ахуыртӕ, архайдзысты дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды оперативон къордтӕ ӕмӕ службӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы уӕлдӕфон хъахъхъӕнынады ӕфсӕддон хайӕдтӕ, Сауденджызон ӕмӕ Хъаспион флоты службӕгӕнджытӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй 2000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр, 2500 сӕрмагонд техникӕйы иуӕджы, 100 вертолеты ӕмӕ хӕдтӕхӕджы. Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Сӕ фылдӕры цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕсте нӕ баззад Камбилеевкӕйы скъола дӕр. Уым ахуыры уӕттӕ сты райдзаст ӕмӕ аив. Уымӕй уӕлдай ма арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Чермены хъӕуы скъолайы дӕр. Уым та ивынц бӕстыхайы сӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ ног ахуыры азмӕ фӕуыдзысты ӕви нӕ, уый базонынмӕ араст нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Камбилеевкӕйы дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхаймӕ ног ахуыры азы размӕ базылдысты. Къултӕ чъырӕй цагъд, пъолтӕ ахуырст. Скъолайы ахуыр кӕны 92 сывӕллоны, ӕдӕппӕтӕй фараст къласы. Сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц 18 ахуыргӕнӕджы. Скъолайы разамонӕг Хъӕцмӕзты Оксанӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын уӕлдай ӕхсызгон у, спортивон зал ӕмбӕлгӕ уавӕры кӕй ис, уый. Ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр ацы аз нӕхицӕн уый ӕнӕмӕнгӕй сбӕрӕг кодтам, цӕмӕй йӕ барӕсугъдтӕ кӕнӕм. Фӕзырдтон нӕхи скъоладзаутӕм дӕр, ерын чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр ма уый размӕ чи фӕци, уыдон нӕхи кусджытӕм. Куыддӕр ӕрбалӕудысты, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ нӕ куыст бакодтам. Мӕ куыд ын уыд, афтӕ бирӕ фӕрӕзӕстдӕр и, фӕрӕсугъддӕр и. Скъолайы ацы аз фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕ. Уымӕн скъолайы хъӕуы уӕлӕмхасӕн кълӕстӕ рахай кӕнын. Афтӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм къласы ахуырдзауты раивдзысты Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъоламӕ. Ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы ис уӕлӕмхасӕн программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын. Мах ацы скъолайы хъуамӕ сафтид кӕнӕм цалдӕр кабинеты. Уыдон мах хъавынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа дополнительное образование. Зӕгъгӕ, урокты фӕстӕ цӕмӕй дард макуыдӕм цӕуой, мӕ сын ӕввахс фадат уа химийӕ, математикӕ, роботехникӕйӕ, конструирование, хӕсы темӕ предметтыл цӕмӕй сӕ бон уа кусын. Скъолайы бындурӕвӕрд ӕрцыд 1966 азы. Уӕдӕй абонмӕ рауагъта бирӕ зындгонд ӕмӕ фӕзминаг кӕстӕрты. Ахуыргӕнӕндон хӕссы скъолайы ахуырдзаутӕй 1922 азы ӕрцыд цаутӕ чи фӕмард, уыдоны ном. Скъолайы кӕртыл цӕст куы ахӕссай, уӕд дзы иу быроны мур дӕр не ссардзынӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл архайынц куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ай та Чермены хъӕуы дыккӕгӕм скъола. Фӕндзай аст азы размӕ сарӕзтой. Уалдзӕджы бӕстыхайы сӕр дымгӕ ахаста, уымӕ гӕсгӕ йӕ ногӕй раивтой. Нӕ районы хицауад Гаглойты Алан дӕр, Еситы Руслан дӕр нын нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕй нӕм фӕкастысты ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, тагъдӕй сарӕзтой. Ацы скъолайы ахуыр кӕны 240 скъоладзауы. Зонд сын амонынц 29 ахуыргӕнӕджы. Ныртӕккӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ ӕмӕ зилынц ахуыргӕнӕн уӕттӕм. Ныридӕгӕн кълӕстӕ ифтонг сты интерактивон фӕйнӕджытӕй ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Алы кабинет дӕр техникон фӕрӕзтӕ ис ӕмӕ интернет дӕр. Мӕнӕ ацы кабинеты дӕр уынут интерактивон фӕйнӕг дӕр, компьютер дӕр, афтӕ ахуыргӕнӕг кусӕн бынат афтӕ арӕзт у. Иннӕ кабинетты дӕр афтӕ сты. Скъоладзаутӕ ма ахуырӕй уӕлдай сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алыхуызон секциты. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц кафджыты къорды. Прям ис футболон секци дӕр. Ерзы ис ма футболон секци дӕр цӕуынц фыццӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕ дӕр, донгӕроны сывӕллӕттӕ дӕр ям сты иумӕ. Стӕй ма нын дзы и районӕй дӕр уыдон фидынц, уыдон баскетболы секци дӕр. Стӕй ма станция юных натуралистов, уыдон дӕр дзы дом детского творчества. Скъолайы спортивон зал программӕмӕ гӕсгӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2020 азы. Сифтонг ӕй кӕндзысты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм гӕрзтӕй. Пелиты Сабинӕ, Цъехтайы Венго, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Фондз паддзахады ӕфсӕддонтӕ схиздзысты Европӕйы ӕппӕты бӕрзонддӕр хохы цъупмӕ. Эльбрусы бӕрзӕнды акӕсдзысты ӕппӕтадӕмон конкурс «Эльбрусское кольцо» кӕронбӕттӕн къӕпхӕны фӕлгӕты. Кавказы бӕрзонддӕр къӕдзӕхмӕ схиздзысты Уӕрӕсе, Инди, Марокко, Казахстан ӕмӕ Узбекистаны ӕфсӕддонтӕ. Ерысты архайынц бӕрзӕндыл хӕслӕвӕрдтӕ чи ӕххӕст кӕны, гӕрзифтонг тыхты ахӕм дӕлхайӕдтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймагӕй фылдӕр. 5642 метры бӕрзӕндмӕ схизынӕн бахъӕудзӕн дыууӕ боны ӕмӕ 20 километры фистӕгӕй цӕуын. Балцы рӕстӕг ӕфсӕддонтӕ уыдзысты хӕцӕнгарзӕй ифтонг. Ӕппӕты сӕрӕндӕр ӕмӕ цырддӕр чи разына, уымӕн 1000 баллы балӕвар кӕндзысты. Йӕ бон кӕмӕн не суа, уыцы къордты та кӕндзысты ивар. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ерыстӕ цӕуынц ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон ерыстӕ Арми 2010-ы фӕлгӕты. Полицейӕгтӕ Кировы районы рабӕрӕг кодтой гӕны къудзитӕ. Ахӕм барсгӕрст радон хатт сарӕзтой профилактикон мадзал МАК 2010-ы фӕлгӕты. Къудзитӕ ныккарстой. Наркотикхӕццӕ зайӕгойтӕ фесафыны куыст кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады хайады ӕмӕ наркотиктӕ зилдух кӕныны ныхмӕ управленийы кусджытӕ. Уыимӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц бынӕттон администрацийы дӕр. Гӕны къудзитӕ ссардтой Елхотмӕ ввахс. Зайӕгойтӕ адӕймаджы бӕрзӕндӕн уыдысты, ӕркарстой ӕмӕ сӕ басыгътой. Ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ. Полицӕйы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй гӕн кӕм зайы, кӕнӕ йӕ барӕй кӕм ныссадзынц, ахӕм бынӕтты тыххӕй хъусын кӕной пъӕлицӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрдзысты, цӕрджытӕй йӕ зӕххытыл ахӕм зайӕгой чи нӕ куынӕг кӕна, уыдоны. Ӕстӕмӕй фынддӕсӕм августмӕ Цӕгат Ирыстон арӕзт цӕуы паддзахадон автоинспекцийы профилактикон мадзал «Безопасный перекресток», зӕгъгӕ. Хӕдтулгӕты шофырты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой, тигъыл раст ацӕуыны домӕнтӕ куыд зонынц, уымӕй. Фӕндаггон службӕйы кусджытӕ уӕлдай цӕст дарынц светофоры бынмӕ ӕрлӕууӕн хаххӕй ӕмӕ фӕндаджы ныхмӕлӕууӕг хаймӕ чи рахизы, стӕй сырх рухсмӕ чи нӕ бауромы, уыцы закъонхалджытӕм. Инспектортӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй дыууӕ цӕхгӕрмӕ уынджы сӕрты цӕуой фӕндаггон закъӕттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ, ома рагацау фӕсабырдӕр кӕнын машинӕйы цыд ӕмӕ къӕрцхъус уӕвын. Инспектортӕ шофыртӕн ӕвдыстой хӕслӕвӕрдтимӕ сыфтӕ, сарӕзтой ма сын тест дӕр. Шофыртӕм радтой алы цаутӕ ӕвдыст кӕм уыдысты, ахӕм нывӕфтыд карточкӕтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ шофыр хъуамӕ радтаид дзуапп, куыд рацыдаид сӕвзӕрд уавӕрӕй. Раздуапп чи радта, уыдонӕн балӕвар кодтой уӕлӕдарӕсыл талынджы чи рухс кӕны, ахӕм нысантӕ. Муриты Данна Мӕскуыйы Чайковскийы номыл паддзахадон консерваторимӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй бацыд, уый фӕдыл ын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Фыстӕджы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йын зӕрдӕ зӕгъы, йӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Муриты Дана разамынд лӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы хуыздӕр оркестртӕн, архайдта кадджын фестивальты. Хорзӕхджынгонд уыд Мстислав Ростроповичы стипендийӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕгас бӕстӕй у иунӕг чызг-дирижер. Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ног ахуыры азы размӕ сбӕрӕг кодтой скъолаты автобусты техникон уавӕр. Инспектортӕ лӕмбынӕг федтой транспорт, уӕлдай ӕргом аздӕхтой техникон уавӕрмӕ. Инспектортӕ фылдӕр фиппаинӕгтӕ ӕрхастой, тахограф кӕй хонынц, уый кӕй нӕ уыд автобусты, уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕм нӕ уыд фӕдзӕхстады гӕххӕттытӕ дӕр. Скъолайы автобусы шофыртӕ фӕндаггон фӕткы домӕнты кӕй не ххӕст кӕнынц, уый тыххӕй нӕ фӕивар кодтой. Сывӕллӕтты ласын бауадздзысты ӕрмӕстдӕр кӕй басгӕрстой, уыцы автобусты. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртимӕ кодтой профилактикон ныхас. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кодтой, сабиты ӕдасдзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уый. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Этнолагерь 2019-ӕмӕн скодтой кӕронбӕттӕн. Авд боны дӕргъы дуне алы бӕстӕтӕй рацӕуӕг ирӕтты зонгӕ кодтой сӕ райгуырӕн зӕххимӕ. Ацы аз дӕр куыд ивгъуыд аз, афтӕ мадзал арӕзт уыд дыууӕ хайӕ дыууын фарӕстӕм июлӕй цыппӕрӕм августмӕ ӕмӕ фӕндзӕм иуӕндӕсӕм августмӕ. Архайджытӕ ӕрбамбырд сты Турцийӕ, Ирландийӕ, Гуырдзыстонӕй, Сирийӕ, Швейцарийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Раргом сын кодтой Цӕгат Ирыстоны национ ӕмӕ культурон ӕгъдӕутты сусӕгдзинӕдтӕ, базыдтой ирон ӕвзаджы миниуджытӕ, федтой нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Алыхуызон дӕсныйӕдты кусджытӕ сын арӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Иудзырдӕй цымыдисаг программӕ бацӕттӕ кодтой национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Ныр хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг ралӕууыд, цавӕр хъуыдытӕ баззад нӕ уазджытӕм, уый тыххӕй радзурдзысты сӕхӕдӕг. Абон сты нӕ студийы. Швейцарийы минӕвар Козаты Владимир ӕмӕ этнолагерь аразджытӕй иу Цориты Зауырбег. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Владимир, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста уыдзӕн дӕумӕ. Ирд архайдтай ацы этнолагеры. Радзур ма нын, цы дзы бахъуыды кодтай ӕмӕ дзы цы базыдтай ногӕй, уый тыххӕй. Ӕз фыццагдӕр стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын организатортӕн мӕ нӕ министерствотӕн, кӕй сорганизовать кодтой ацы лагерь. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕз бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, федтон ирӕтты Сирийӕ, Гуырдзыстонӕй. Мӕ нӕ культурӕ бамбӕрстон сӕ несмотря на то, что иннӕ рӕстӕджы сӕм иуылдӕр ирӕттӕ стӕм ӕмӕ ацы этнолагеры фӕрцы. Уединиться скодтам. Фыццаг хатт архайдта этнолагеры? О, ацы аз этнолагеры тыххӕй базыдтон ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, кӕй мӕ фӕхуыдтой. Йӕ аразджытӕн иугӕр бузныг зӕгъӕм, Зауырбег, ды дӕ аразджытӕй иу, радзур ма, куыд цӕттӕ кодтат уыцы этнолагермӕ? Ачандз министерство махӕн равардта ечбарӕн, мӕнӕн ме мбӕлттӕн, цӕмӕй этнолагерь Алайнаг фӕд исаразӕн. Ӕрӕмбырд кодтан адӕн, ма нӕ фӕндтӕ исӕнхӕст кодтан, мах сӕ алли кӕмтти дӕр баластан, Дигор коми дӕр адтӕнцӕ, Курттати коми дӕр адтӕнцӕ, Цхинвалмӕ дӕр сӕ баластан. Ӕнӕуой махӕн нӕ фӕндтӕ медӕгӕ адтӕй. Мах фӕндадтӕй, цӕмӕй ирон адӕн ӕндӕр паддзахти ка цӕруй, ӕндӕр сахарти ка цӕруй, етӕ кӕрӕдзей базононцӕ хуӕздӕр, цӕмӕй хӕтӕлтӕ цӕмӕй ес, сӕ нимӕдзтӕ кӕрӕдземӕн раттонцӕ ма идарддӕр ечи бӕсти цӕронцӕ. Е адтӕй нӕ фӕнд, ма исӕнхӕст кодтан. Бамбӕрста. Владимир ер сӕйраг нысан Заурбег загъта, у кӕрӕдзи базонӕн, цӕмӕй дарддӕр иузӕрдион уӕм. Ды базыдтай уым, хӕлӕрттӕ дын фӕзынди, мӕ ныр дарддӕр фидӕнмӕ иумӕ ныхас кӕндзыстут, иумӕ дарддӕр. Эн бирӕ лӕппутимӕ базонгӕ дӕн чызджытимӕ дӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕйы баззадысты бирӕ адӕм. Эн иу бинойнӕгтӕ уыди Турция, фӕлӕ сӕрӕнч Нидерландты. Мӕ уыдонимӕ общаться кӕнджыстӕм Европӕ мидӕг тыххӕй нӕ кӕрӕдзимӕ ӕввахс Эн Казахстаны дӕр базыдтон иннӕ ирӕттӕ ӕмӕ сорсӕмбылты никӕм ахъуыды кодтон, сӕ уыцы бӕстӕты искӕй ирӕттыл сӕмбӕлджын. Фӕлӕ сордофтӕ. Ахӕм хъуыды фӕзынди кӕрӕдзимӕ уазӕгуат ацӕуӕд. О, кӕрӕдзимӕ уазӕгуат сӕвджыстӕм ерын, мӕ кӕрӕдзи фылдӕр бынджыстӕм. Ер кӕрӕдзи базонын уӕлдай ма загътон ӕй, арӕзтад алыхуызон дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ахуыр кодтой национ культурӕйы ӕмӕ ӕгъдӕутты сусӕгдзинадыл. Ды цы базыдтай уыдонӕй? Ин фыццаг хатт мӕ сӕрды мидӕг астӕн Дыгуры коммӕ. Мӕ уым сӕгъдӕуттӕ федтон, иннӕ комты никӕнӕ федтон. Эн фынгыл дӕр куыд бадын, чи уым ӕндӕр хӕдзар мӕ хъуыдарӕг уым ӕндӕр ӕндӕр хӕдзар. Мӕ Ирыстоны мидӕг, йӕхи мидӕг специфичный культура ис, кӕсы тынг интересный мӕ мах дӕр ӕй фыццаг хатт федтам. Мӕ дарддӕр кӕсы ирӕттӕ сӕвджысты Ирыстонмӕ, уыдон дӕр иуӕй зонджысты. Мэр Владимир, ды дӕхӕдӕг цӕрыс Швейцарийы. Ӕмӕ уым ирон ӕгъдӕуттӕ куыд ӕххӕст кӕнут, ирӕттӕ, уым цӕрӕг ирӕттӕ? Уым цӕрӕг ирӕттӕ нырма нӕ кӕрӕдзимӕ нӕ бамбӕлдыстӕм, уый тыххӕй мӕ нырма асалц базыдтам сӕджы ирӕттӕ сӕр. Мӕ хъуымӕ асалц сӕмбӕлӕм, иу-иумӕ мӕ райдам уже нӕ кӕрӕдзимӕ вахсты общаться кӕнын. Мӕ мӕ хъуыдытыл ис ирон ӕгъдау мах продвигать кӕнджыстӕм фылдӕр, уый тыххӕй ӕмӕ сомбон уже кӕнӕдӕр сывӕллӕттӕ фӕзынджынис, кӕнӕдӕр йӕ бинонтӕ ӕмӕ нӕ ирон зиан хъуамӕ ма рох кӕнӕм мах. Зауырбег фарст дӕумӕ этнолагерь фӕци, исты хатдзӕгтӕ скӕнынӕн хъуыды ис зӕгъӕн? Ӕнӕмӕнг хатир ма корун, мӕнӕ Вова Дигоркоми туххӕй куд загъта, ӕма адтӕй Задӕлескинӕн бӕрӕгбон, ӕма гъеуой син бавдесун кодта нӕ адӕн, хъӕбӕр берӕ адӕн ӕрӕмбурд ӕнцӕ ӕма ӕцӕгӕйдӕр нӕ иуазгутӕ, нӕ адӕнӕн сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй ечи бӕрӕгбон. Ӕнӕуи этнолагери туххӕй ба ма Ечи барӕ нӕуӕгӕй бабӕй махмӕ ку рхауа иннӕ анз, уӕд мах никки хуӕздӕрӕй бавзарджиан исаразун ачи анзӕй. Уомӕн ӕма уӕддӕр фӕндуй нӕ фӕндуй, фал чидӕр минкъий рӕдудтӕ фӕууй, ма сӕ гъӕуй исраст кӕнун, иннӕ анз гъӕуама никки хуӕздӕр уа. Ӕмӕ уый куыд бамбаргӕ, ома махмӕ куы рхауа уый, ома ӕндӕр исчи дӕр ма уыдзӕни митинггӕнӕг? Цӕй медӕгӕй фарста гъӕуй рамолун барӕ, уомӕн ӕма, зӕгъӕн, ес адӕн кӕчи сӕ фӕндонтӕ схъӕр кодтонцӕ, мах мӕнӕ фӕндуй исаразун ачи этнолагерь, мах нӕхе фӕндонтӕ схъӕр кодтан, ма ачи анз мах фӕндонтӕ рамулдтонцӕ, уотӕ зӕгъӕн. Гӕнӕн ес иннӕ анз рамолдзӕй еске ӕндӕр. Миннацпа райдайуй ӕвзарун, кӕчи фӕндонтӕ цӕттӕ никки хуӕздӕр. Хорзӕр фидӕн аз дӕр та уыдзӕн этнолагерь. Уымӕ исты ногдзинӕдтӕ хъавут бахӕссынмӕ? Ӕнӕмӕнг фӕллой нуртӕккӕ нӕма схъӕр кӕндзӕнӕн, уобӕл гъӕуй дзӕбӕх рагъуди кӕнун, цӕмӕй исӕй аразӕн, уомӕн ӕма нуртӕккӕ нӕма игъӕр кӕнун, уотӕ зӕгъдзӕнӕн нӕма. Владимир, ды хъавыс фидӕны этнолагеры та ногӕй бацархайын? Фӕнды мӕ иннӕ аз ног этнологермӕ ӕрбацӕуын, фӕлӕ уый тыххӕй мӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕ фылдӕр адӕм базонджысты ацы этнологеры тыххӕй, фылдӕр ирӕттӕ. Мӕ мах азӕй-азмӕ фылдӕр фылдӕр куы кӕнӕм, уӕд этнологер дӕр фылдӕр знаменитый уыджынц, мӕ фылдӕр адӕм принимать будут участие. И Ома гӕнӕн ис нӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Еныртӕккӕ чадӕн рандӕнцӕ, кӕдтӕй ачи анз Они ӕгасӕй дӕр фӕндуй иннӕ анз ногӕй бабӕ ӕрбацӕун. Хорз бамбӕрстон. Цавӕр ӕндӕр мадзӕлттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ерманы ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕм? Кӕд уый тыххӕй дӕр исты зонӕм, уӕд ма йӕ зӕгъӕм. Этнолагеры уӕлдай. Науой мӕ бон зӕгъун нӕй, уомӕн ӕма мӕмӕ айдагъ мӕнӕ хабар хаудтӕй, этнолагерь гъудӕй искӕнун хуарз, исаразун ма ечи бар нӕхемӕ райстан, се кодтан. Хорз, Владимир, фӕстаг фарста дӕм ратдзӕн. Ды ацы хатт этнолагерь куыд азиумӕ разӕй баззадтӕ, нӕ? Алцыдӕр дӕ зӕрдӕм фӕцыди? Алцыдӕр мӕ зӕрдӕм фӕцыди, фӕстаг авдаз. Ӕз Ирыстоны фӕсардтӕн мӕ сыгъдау нын скодтой, мӕ се склад скодтой. Ахӕм ӕндӕр хуызӕн никӕм нӕ федтон иннӕ бӕстӕты. Уый тыххӕй гӕсгӕ уӕд ӕм афтӕ хъарм мӕ ахӕм джах не фӕкӕсын чырыстон хуызӕн. Мӕ Ацы хъармдзинады тыххӕй иннӕ ирӕттӕ дӕр хъуамӕ ссарой нӕ бӕстӕ ӕмӕ феной сӕг Ирыстоны зӕххы хуызӕн ӕмӕ адӕм нӕ кӕд уарзынц, уӕддӕр. Ӕз бамбӕрстон, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсыстӕм, ӕндӕр уазджытӕм дӕр нӕ. Бузныг уын зӕгъдзӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ноджы ӕнтыстдзинӕдтӕ ма уын бантысӕд. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты этнолагерь 2010-ы минӕвӕрттӕ. Ныхас кодтам, йӕ архайджытӕ ногӕй цы базыдтой, сӕ райгуырӕн бынаты тыххӕй ӕмӕ цавӕр кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, ууыл. Намысы аллейӕйы абон сарӕзтой номарӕн мадзал. Ӕрымысыдысты спецназ Булаты хъахъхъӕнджытӕй сӕ куысты бӕрнон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Уыдон 1990 азы 13 августы ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд радтой фыдгӕнджытӕн. Ӕнӕзакъон террористон организациты архайджытӕн. Дыууын фыццӕгӕм азы размӕ Мӕхӕмӕтты Батрадз, Тедеты Алексей, Хъозаты Алан ӕмӕ Сергей Никонов фӕмардысты сӕ райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ. Цыппары дӕр схорзӕхджын кодтой лӕгдзинады орденӕй. Мысӕн мадзал ӕрвылаз фӕархайынц се мкусджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Уыдон сабырдзинады охыл йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны ингӕнтӕм абон ӕрбахастой дидинджытӕ. Не хсӕнӕй лӕппутӕ фӕхъуыдис, мӕ сӕ хъуыды кӕнӕм. Уымӕн ма еуӕдӕй нырмӕ бирӕ лӕппутӕ ӕрбацыди, ног лӕппутӕ немӕ чи кусы, ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр зоной, что немӕ куыста ахӕм лӕппутӕ, кӕдон сӕ цард радтой, цӕмӕй абон Ирыстоны сабырдзинад уа, цӕмӕй уыдон дӕр бӕллой Ма зоной, ничи у рох, мӕ нӕ уыдзӕни рох. Для нашего управления Нӕ кусӕг къордӕн ацы бон трагедийыл нымад у. Ӕрвылаз фӕсивӕды разӕнгард фӕкӕнӕм ацы мысӕн мадзалы бацархайынмӕ. Хуыцау цӕст бауарзӕд, цӕмӕй ахӕм фыдохы бонтӕ мауал уа. Мах нӕ зынгхуыст хъайтарты нӕмттӕ нӕ ферох кӕндзыстӕм. Хуссар Ирыстоны йӕ тӕмӕны бацыд мыд ӕмбырд кӕныны рӕстӕг. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар та уымӕн ӕвдисӕн у. Кӕны мыдыбындзыты куыст. Йӕ мыды чыргъӕдтӕ сты бирӕ, дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Иу хаттӕн мыд ӕрӕмбырд кӕны 800 килограммы бӕрц. Куыд ӕнтысы ахӕм адӕмы рӕгъмӕ йӕ продукци рахӕссын, стӕй цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлы йӕ куысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Цхуырбаты Леонид мыдычыргъӕдтӕ дары 40 азӕй фылдӕр. Цӕвиттон, мыдыбындзытӕ рагӕй уарзы, суанг йӕ сабийы бонтӕй. Ӕнцондарӕн не сты, хъӕусын тынг бирӕ тыхтӕ ӕмӕ хъару, фӕлӕ уыцы куыст бирӕ уарзы ӕмӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Ӕрыгон уӕвгӕйӕ Леонид йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дардзӕн мыдыбындзытӕ. Aztán mama fedőszömer Grisafondis. Hayma sohbet Zai Torstazan bench mohon Rayona roшу qalam dar yaqin roshan kan. Mana nyilván ma fedőszömer ima. Ez nem himalosta, Stai ma hatta goyotun zani mafakanen, журнал tadaristu ma pчеловодство. Ныртӕккӕ йӕм ис 200 мыды чыргъӕдӕй фылдӕр. Алы мыдыбындзы мыггаджы дӕр цӕры иу мадӕл, уым та 35 000 мыдыбындзы. Алчидӕр дзы кӕны йӕхи сӕрмагонд куыст. Нӕ сюжеты хъайтар Леонид иу сезонмӕ ӕрӕмбырд кӕны 800 килограммы бӕрц мыд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мыд сисын хъӕуы, бындзытӕ йӕ сӕхӕдӕг куы бахгӕной, уӕд. Дӕр ис клиенттӕ Москвайы дӕр, Москва дӕр сӕмбӕлӕн. Фӕлӕ дӕр Afta yushodar Иу сезонмӕ мыд райсын цалдӕр хатты, фӕлӕ боныхъӕдӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, стӕй ма мыд цавӕр бынаты ис, уый дӕр. Зӕгъӕм, быдыры цы мыдымбырд цӕуы, уый хъӕздыг у дзӕбӕхгӕнӕн микроэлементтӕй ӕмӕ витаминтӕй, уыгӕрдӕны мыд та у хӕрздӕф ӕмӕ адджын. Леониды сӕйраг нысан – дарддӕр мыдыбындзыты куыст кӕнын. Уый йӕхиуыл ӕнауӕрдгӕйӕ архайы, цӕмӕй йӕ мыд хуыздӕр уа, ӕххӕст кӕны нырыккон техникон домӕнтӕ, агуры ног методтӕ. Куыд ныр радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ӕлхӕнджытӕ хъуамӕ разыйӕ баззайой, йӕ мыдӕй йын куы балхӕной, уӕд. Уый Леонидӕн у йӕ сӕйраг хӕстӕй иу. Къутӕрты Айдӕ Чочиты Фатимӕ Харебаты Арнольд ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстон эфиры. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Стъалф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.